August ane Paipai, sirkep, 2024. Pini media korte ingjir lapen song throk kerap along kedo rapet keja atum lapen klembangpo korte jirpo kedo-an. Pini kopi apotsi bangso apor along itum kachetong nangkok lapen kopi apotsi nangtum aphan kachepha ma labang ke lason helo. Dangtang 30 Jakhong, 31 Jakhong, July 31st, 2024, halabangso adap KNLF klembangpo abarim Samson Hanse alangliphan CEM Karbi Anglong Autonomous Council alangli kehang mate lamthe isi ni alangliphan bidi sore kepiji labangso angdeng kehang pu amen pen CEM abanglo gym ahem along alangli dam-iklo, lapen CEM sir Ronghang ke sir, Ronghang sir ahem bata alangliphan kachetong damdamlo. Lapen alangliphan kehangpon alanglilong kedun atum lake Langtuk Hanse lapen Kangbura Rongpi. Alanglitum palilo, palidet pen halabangso apor lake adap 5:30 baji pora, minute 30 aporlo. Si halabangso chetongdamdet pen kachetongdam aphrang aphrang Rustom Lekthe, non ke dak 3 kilo Lumding Road adaksi kedo alangli. Lasi alangli Rustom Lekthe abang Samson Hanse aphan areng pasolo lapen kejume kejuno kangchek lam juno ahai alang kipu labangso alamthe nelitum arjulonglo. Apotsi ningduklo la Rustom Lekthe nelitum akorte ba KNLF klembang mate song throk asong amember aphan alangli labangso angdeng keklem apot. Lasi nelitum ahin pen alangliphan pinremlo lapen nelitum kipuji ke lahelo, alangliphan sorkar ahin pen, law and order ahin pen akangsai van nangji. Labangsi nelitum pu ingtung lapen Rustom Lekthe pen Samson Hanse thang kachelangselet ave, thang kachepu ave, thang kachetonte ave. Bonta me alamthe avepin pen Samson Hanse aphan kechok mate song klembang aphan kapatherak kechok labang ke nelitum lamthe ding un-e lapen ning chepangsam adim ave. Apotsi alangliphan pini nelitum media hoi pen kipu kangtung lapen alangliphan kapachini kangtung lahelo. Alangliphan athe avepin pen kechok kardep apot diya chohang nangji. Anparta me Karbi Anglong arat along sitame labangso kadiya chohang alamthe alangli chepaklangsi keme pen chekobirsi keme pusi pu ingtung. Lapen isi abang ke law and order aphan nelitum kachiningri lahelo. Alangliphan prapjin pen ingsai nangji aron ateng pen. Kangsai nangji alamthe lahelo, pini ke Samson Hanse aphansi chokchotlo. Arni ke-ong abang ke angdeng dokok pulote alangli non ke KNLF ex member aphansi abarim klembang aphansi choklang. Mo ke next ke KPLT aphan ta hailo, PDCK aphan ta hailo, UPLA aphan ta hailo. Lason keklem alangli kamatha dokok tahai me. Laso angdeng kepadam longledetji aphan law and order atum ahin pen alangliphan labangso angdeng abang ke karju kangthi lapen kangsai pado nangji pusi nelitum ahin pen ke pini paklangponlo. Ave. Athe neli abang hedi. Hala CEM sir aphan neli comment semen abang neli pidun. Laso apotsi alangli abang nangkehanglo ne pini. Ma CEM si nangkehangvek ma so. CEM abangsi hala, CEM abangsi hala, CEM abang ke hala, Chesong Rongpi hala KPLT along he. Hala abang thanlo. Hala Chesong Rongpi abang ke neli aphan abang thanlo. Anke neli abang, neliphan nangpulo. Nang non malom CEM aphan pu comment semen ketokdun pu akile do ma pulo. O ne akile ke ave, ba ketok abang ne tokdun seta ne kaita diplomatic comments ne tokdun. Wala pulo nangte damde na pu alam le he. Bani ke, bani neli abang ke Dam ingtungte ulang. Tapi ala ta aphrang la, hala chesong abang vanglo. Amat neli kedamde ako pen dam me pulang. Hala dak gym along ke ekdom bisi pulo, kachichok, kachitheng arje saidi, ik pusi mo nephan mane, nai doi palak pulo de kosonlo pulo amat. Ne dokok than apa than ne, kote si dam iklo he. Dam pen ingkung kele pen kelutlo ke. Hala CEM sir aphan me, CEM sir abang ke gym gu, gym he di, laso klembom. Amonit le abang ke, "Good morning sir," puta pulang, ke dak lutchok pen. Minute 5 6 aphi abang ke la Rustom abang nat pen ong kevang ne. Amat neliphan abang ke than arjupin pensi neliphan abang ke nang-ardeplo. Tame athe abang ke la neli la CEM aphan group along punon, Facebook along punon neli comment pidun laso apot chok. Jai ko-anlo nangliphan nangkardep? Jai ni. Jai ni. Kali ta. Rustom. Jai so kali he. Ante la nangliphan nangkardep ahut ke CEM ke thengri ba pine nangkhangdun ason do ma? CEM abang ke hoitu CEM abang pute, CEM sir abang pute ayat tame, nangpudunde hoi, ada, alangli abang ke la gym klembom mati. Mane ketheng nangthekdun longle. Ketheng abang ke na alangli si CEM sir abang nangthekdun longle. Nangthekdun longle ne koson ne be athe neli ke lapu panungkuk mati ho. Te nangkeponvek ke komatlo nangliphan ta? Appointment ason. Accha, ante 31st July. 31st July. Anke pini ke 9 August. Pini ke, pini pen ke hapta isi lo. Oh, hapta isi lo. Isi lo. Laso angbong pi apotsi nanglitum laso kerap asong pen ingsamrilo? Reaction abang derchet. Kalidet ang, kalidet ason, kalidet ang nak. Ingsamri mane netum abang ke birta pini si kelong. Pini si kelong mane netum ta Delhi damjui. Mo pen pulo 125th amendment laso aputhak apot Delhi damjuilo. Delhi pen vanglo netum pini si birta kelong. Birta longdet pen aphi abang ke netum ta kadokave chingvai chingsailo. Lam alangphan ta hangdetlo. Hangdet pen aphi ahok kalima kalang ma netum angbong ta tarlip nangkoklo. Lasi alam abang ke ahoklo pusi alang ta nangchethanlo. Lapen inut banghini atum ke thekdun longvek atum dolo. Lapen alangphan keponvek non gaonbura Rongpi lata dolo daksi. Lasi kadokave ta thekdun longvek pu alam abang ke kadokave ta chini pame aphi si non abang netum abang ke pini labangso FIR kipi a-step abang pini si denglo. Lapen ke netum jongsi neli abang dokok pusonte hoi kijani netum laso aphrangsi nangpachini longlok tahai. Alangli abang ke. Seta nelitum abang ke asapso derchetlo. Derchet setame nelitum abang ke nelitum osomar atum aphan, nelitum song throk osomar atum aphan thang kechokche avepin pen lason ke-ot abang ke ningduklo. Lapen ke lason ke mo non phit avedet nangji pu ajat abangsi nelitum ahin pen ningje ingtung. Aro lake lason athak ke nelitum aphan det kali, song throk aphan det kali, kadokave public aphan seta lason abang ke mane thengthe thang arjuje pin pen ke theng ketheng kechok abang klemkledet asonte pu abangsi nelitum ningje ingtung. Lahelo. Lasi alangli ke alangli ningdukpiklo. Lapen dak song a-members atum kadokave ta ningduklo. Lasi laso aputhak abang nanglitum kadokave ta non theklonglo, chinilo. Si alangli pu Dera song ta. Thini. কৰিব গ'লে তেওঁক তাতহে দেখোঁ। আৰু ৰাতিপুৱা গ'লে তেওঁক এই জিমৰ যিটো ঠাইত আছে, যিটো জিমে কৰে, প্ৰায় লিডাৰসকলে বা প্ৰায় CMৰ খাচ তেওঁলোকৰ যি জিম কৰে, সেই জিমতহে পাওঁ আমি। বেলেগ ৰুস্তম লেকথে কি হয় সেইটো আমি ক'বলগীয়া নাই আৰু ভালকে নেজানো আমি। কিন্তু ৰুস্তম লেকথে এনেকা কৰাটো ভাল নহয়। সেইটো কাৰণে জাষ্টিচ বা প্ৰশাসনৰ পৰা আমাক দিব লাগে। এই সম্পৰ্কে আপোনালোকে CM অৱগত কৰিছে নেকি? আমি কৰা নাই বৰ্তমানলৈকে। বৰ্তমান আমি কৰা নাই। কাৰণ যিহেতু আইনত আমি আমাৰ CM ছাৰে নাজানে, তেখেতক মাৰাৰ বিষয়টো CM ছাৰে কিজানি নাজানে। তেখেতে নিজেও কৈছে, CM ছাৰে কিজানি দেখা নাই নেকি বুলি কৈছে। নাজানিব পাৰে। গতিকে আমি CM ছাৰক, CM sir আছে, কিন্তু দেখিছে নে নাই এইটো তেখেতেও মানে চিয়'ৰ নহয়। চ' যি কি নহওক, ৰুস্তম লেকথে কোন হয় বুলি ক'লে, ৰুস্তম লেকথে তেওঁক সুধিছোঁ, দুই এজনে আমাৰ ছ'চিয়েল মিডিয়াত ওলালে ফেচবুকত ৰুস্তম লেকথে কোন হয়। তো ৰুস্তম লেকথে তেখেতৰ পেজত আমি চালোঁ। তো সেইদিনাখন 21 জুলাই তাৰিখে, 21 জুলাই 2024ত, মানে গৌৰৱ গগৈ, আমাৰ দেলহিত গৌৰৱ গগৈৰ লগত একেলগে ফটো উঠা, সেইটো ফটো তাত দেখি পাইছোঁ। সেইটো ছ'চিয়েল মিডিয়াতে পাইছোঁ মই। গতিকে কোন হয় নেজানো আমিও ৰুস্তম লেকথে। তে ক'বলৈ গ'লে তেখেত কিজানি কংগ্ৰেছ হ'ব পাৰে। তো সেইটোৱে আৰু তেখেতৰ বিষয়টো। আৰু যোনে হওক, মানে যাতে তেনেকুৱা ঘটনা মানে ৰিপিট নহয়। গতিকে আমি তেখেতক অনুৰোধ, এইটোৱে অনুৰোধ বুলিয়ে মই কৈছোঁ, তেখেতক অনুৰোধ কৰিছোঁ যাতে আপুনি তেখেত এনেকুৱা ধৰণৰ কাম যাতে ভৱিষ্যতত নকৰে। যদি তেখেতে যদি তেনেকুৱাকে দৌৰাই থাকে, তেতিয়াহ'লে পিছত কিজানি তেখেতেও ভাল এটা পালাত পৰিব পাৰে। কিন্তু তেনেকুৱাত পৰিলে তেখেত কিজানি বহুতখিনি তেখেতেও বিপদ হ'ব। গতিকে তেওঁ এতিয়াৰ পৰা তেখেত নিজেই মানে ঠিক কৰিবৰ কাৰণে চেষ্টা কৰিব লাগে, ভৱিষ্যতত যাতে তেনেকুৱা ধৰণৰ ঘটনা নহয়। সেইটোৱে আৰু তেখেতক আমি এতিয়াও অনুৰোধহে কৰিছোঁ, মানে ভৱিষ্যতত যদি হয় তেতিয়াহ'লে আমি কিজানি তেনেকুৱা ধৰণৰ আমি FIR এতিয়া দিছোঁ। আমাৰ প্ৰশাসনে বহুতখিনি এতিয়া আশ্বাস দিছে আমাক যে তেখেতক মানে আইনগতভাৱে কিবা এটা পদক্ষেপ ল'ব। তো আমি বিশ্বাস ৰাখিছোঁ এইবাৰ আমি সকলোৱে আমি তেখেতক মানে আমাৰ কাৰ্বি আংলং প্ৰশাসনত আমি বিশ্বাস ৰাখিছোঁ যে আইনমতে যাতে তেখেতক পদক্ষেপ লওক। তো ইমানেই আৰু তেখেতৰ বিষয়ে। Leaders aphan det kalilo, la Karbi Anglong arat det aphan sitame lason ma, tu aphan ta lason ke-oi nai det abang ye, lason a-case abang karjulongledet aphansi, karjulongledet nangji lapen ke, lason abang ke mo nangpi klemkledet nangji pusi nelitum nangchiningri lo. Athema lapen ke mathaikri, nelitum song throk atum, non lamdon chetok-etlo pu ma lapu prungri prungjamlo lapu la kaprek kaprek lo pu matha-ik nangne. Nelitum ik live si dolang. Nelitum ik live si dolang. Pini pina pute nelitum kaiketa menmen non son chitoluk ke kaiketa ready si dolang. Non ta menmen si karjulonglo. Damila ana muluk nelitum dak Diphu along ladak along si along si chingrum chotlang. Jongsi mo nangpi lason dokok pulote nelitum cadres pen chechak un-e, nelitum cadres aphan det kali, rat det aphan tame lason abang ke pasungsedet nangji. Lalo nelitum nangchiningri abang ke. Lasi lahai comment asap sap comment pen lason hang sese set, theng sese set, areng paso sese set abang ke mo nangpi klem-ik-edet nangji. Nelitum nangchiningri ke lalo. Athema nelitum kalanglo, ik live si dolo nelitum ke. Sitame to dak ke India ke democracy country pinak pusi to. Pine party along akam, pine kaprek kaprek tahai. Sitame nelitum kachesong along abang ke nelitum song throk a-cadres ke pini arni ta ik live si dolang, labang pute ning chibi nangji. Kadokave aphan tame nangchiningridunlo. Lapu-an lo si choro.